Eko millau doaki malampe sunge, aja tallupai millau adisingeng to. Jangan sampai malampe sungetta na malasaki. Yang ketiga, ko mello doaki malampe sunge, aja tallupai millau abbarakkakeng atutungetta. Mega tau malampe sunge madising, tapi lao mutoi mappabbitte manu, lao mutoi boto, lao mutoi minum-minum, lao mutoi bermaksiat, berarti de namabbarakka atutungenna. Jadi tillau ye tellue. Malampe sunge, madising, mabbarakka atutungetta. Insya Allah. Nah, tentu ketika kita merubah ini, bacalah doa ini terus. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Baca. Sampai nanti masuk Ramadan, aku itu matu sih. Karena waktunya di situ mustajabun. Di bulan Ramadan, doa diterima. Illau doaki sih. Mamuare Fuang. Tennapo didapi siloreng malappai, Bang. Supaya tuli engka iyaro, illau ri Fuangnge nangka tuli matu nele alampekeng sunge iyarega umurutta, insya Allah. Amin. Jadi, umur bisa dirubah, yang tidak bisa dirubah adalah ajal. Sebenarnya mega iyatu wedding palampeki umurutta. Selain doa, termasuk wedding to. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pabbaju bolong, manre sokko bolong. Awe kodong, mapai namadodong. Bosi-bosi ya. Ya, ternyata engka pengaruhna bosi pale. Pakkolingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, semangat ni seddiro. Daun salam, daun mangga. Yang jawab salam saya, saya doain masuk surga. Assempajaki. Insya Allah. As-salatu miftahul jannah, sempajangnge paggoncinna suruga. Insya Allah, mudah-mudahan tu pada selamat tama manekki suruga pammasena Puang Ta'ala. Amin. Ya Rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Sining tomatoa malebbikku, puak-puakku, sulessurekku maneng, insya Allah, mudah-mudahan tuli engkaki rimase ri Puang Allahu Ta'ala. Amin. Wabil khusus kepada keluarga besar almarhumah Hajjah Siti Puan Tiba bin Taiba. Nah, binti Taiba. Mamuare idi maneng ya keluargana, sining sumpulolona, mamuare ni pada engka sabbara, ikhlas tarima alisungenna almarhumah. Mudah-mudahan nasabbaraketta, insya Allah, nasellei siaregana pappideceng pole Puang Allahu Ta'ala. Amin. Tentunna sining tomatoakku, puak-puakku, sulessurekku maneng, tanpa menyebut pangkat jabatan, mudah-mudahan de' nakurangi apa kelebbirekku lao ri idi maneng. Alhamdulillah, meskipun kita masih dalam suasana berduka, terutama yang dirasakan oleh keluarganya, yasengnge atanna Puang Allahu Ta'ala, de'gaga alasatta de' tasukkuruki sining engkae pappenyameng nalekki Puangnge, termasuk iye wennie bosi-bosi, hawa-hawana macakke, tapi engka mutoki mappoji-poji lao ri Puang Allahu Ta'ala. Olehnya itu, mari kita buktikan rasa syukur kita kepada Allah. Minimal kita bisa melafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya, saya mengajak bersalawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, idi manenna matti lolongeng syafaatna. Nasaba makkeda Nabitta, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi massalawat lao ri iya, insya Allah engkani tu lolongeng syafaatku. Makkutoparo alena almarhumah, apalagi pura napassukku agama sellenna, nenreke waramparanna untuk beribadah haji. Tentunna pura toni lo siare kuburu'na Nabitta, mabbere selleng massalawa ku Nabitta. Insya Allah, mudah-mudahan lolongeng tu syafaat dan mudah-mudahan ipasiruntu toni sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah calon mati. Cocok ini? Bapak Ibu jamaah calon mati. Mengaku menemuki roh. Makkeda calon mati ki. Calon mayat. Ya, cocok muto. Kita semua adalah calon mati. Dia tu mau protes. Nggak ada. Namanya calon itu saya lihat di mana-mana mau semua terpilih. Contoh, calon bupati melo ladde tu ku mancaji bupati. Calon anggota DPR melo ladde tu ku mancaji dewangi. Tapi kalau calon mati melo ladde maneng niga? Hah? Depa. Berarti engka mutu pale calon, de tu namelo langsung tappile. Calon aga ro? Ah, macam mana? Jadi semua kita calon mati. Sesuai firman Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tungke-tungke makkinyawai narasakang maneng yasengnge amateng. Tentu kita semuanya adalah bernyawa. Makkinyawa manekki, Pak Bu. Atau engka de'na makkinyawa? Makkinyawa maneng mogi tu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Narekko makkinyawaki, berarti kita akan mati. Syaratnya mati adalah bernyawa. Sementara kita semua bernyawa. Berarti kenroki melo lao, kega-kegaki monro, pasti lolong yasengnge amateng. Aina ma kunta. Di mana pun kita berada. Kenroki melo monro, Pak Bu. Pasti engka yudrikumul maut, pasti engka amatengengnge poleki. Namuto makkali cobbuki ri tombo paling battoe, namolo kegaki lo lao. Meloki salai lino. Pasti engka amatengengnge poleki. Yudrikumul maut. Makanya ri lalenna iye wettue, coba gare taparessa-ressa aleta. Alhamdulillah, sukkuruki maraja nasaba iye essoe merupakan tahun baru Masehi. Bettuanna labe siro sitaung umuruta. 2025 kita sudah tinggalkan. Tapi paressa-ressa aleta. Makkeda agaro gau-gau maja purai tapigau tahun 2025. Dan sekarang 2026, perbaiki. Aja nayulangi iyaro jae wettutta 2025, sarekkuammengngi ipakessingenni aleta makkekkoe nasaba kenroki melo monro pasti engka tu amatengnge poleki. Dan kita juga tidak tahu kapan kita akan kembali kepada Allah. Degaga missengngi. Sangadinna torimase ri Puang Allah Ta'ala. Torimase lagi ri Puang Allah Ta'ala belum tentu nulle pannessa-nessai. Makkeda makko matu e, esso makko matu e, naulele ri pammasena Puang. Biasa mi laccu-laccu ada mi nafodangngi wijanna yarega keluargana. Makkedami tu ai de'na umetta tu na. Paling bahasa-bahasa makko mi tu. Tapi tentu kita semuanya, Bapak Ibu, narekko issenni aleta iye, bahwa kita semua adalah calon mati, maka tu fadangka maneng passadia aleta. Tu fadangka maneng na makkoke fastabiqul khairat, berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan. Makkabettangenni mappigau deceng. Nasaba de irissengngi makkeda magamoro umurutta matu. Makanya hari ini Bapak Ibu juga termasuk kita sudah berada di bulan Rajab. Iyaro uleng Rajab termasuk Arba'atul Hurum. Termasuk i empat bulan yang mulia, salah satunya adalah bulan Rajab. Nangkani iyatu Bapak Ibu, ternyata umuru'e sibawa ajjalengnge beda. Beda. Narekko ajjalengnge iyatu anu pura napattentu Puang Allah Ta'ala, tapi de'na nulle pamunduru. La yastakhirun wa la yastaqdimun. Naseng Puang Allah Ta'ala, de' nulle pamunduru, de' nulle pamaju. Tapi narekko umuru'e iyatu mancajiwi ketentuan Allah, tapi wedding mopa rubah. Makanya engka yaseng beriman kepada qada dan qadar. Qada, ketentuan Allah masih bisa dirubah. Tapi kalau qadar, qadarullah, ketentuan Allah, de' nulle rubah. Termasuk ni ajjalengnge. Tapi umuru'e wedding mufa. Salah siddinna carana yang diajarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tama'na uleng Rajab, naparingerrangekki tu Nabitta makkeda, aja tallupai baca doana. Aga doana? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, abbarakkaki ka iye uleng Rajab, makkutopa uleng Sya'ban, mamuarei insyaallah malampe sungeki nailolongeng uleng Ramalang. Insyaallah. Amin. Amin. Jadi baca doanya ini. Nasaba iyaro umur wedding ilurubah dengan cara berdoa kepada Allah. Ilo doaki. Sarekkuammengngi insyaallah tarima perdoangetta Puang Allah Ta'ala, naweddingngi namasei malampe tongeng umurutta. Pada almarhumah ye termasuk to malampe umuru'na. 74 tahun. Alhamdulillah. Malliwenni pole haddese'na Nabitta. Ko haddese'na Nabitta, siagami nampau Nabitta. A'maru ummati ma baina sittin wa sab'in. Antara 60 mi na 70 pae. Ini Nabi menyampaikan kepada kita semuanya. Kalau almarhumah lebih daripada 70, berarti megani bonusna pammasena. Mudah-mudahan idi malampe sunge toki madisi-disi mabbarakka tu tongetta. Amin. Amin. Jadi ko millo doaki malampe sunge, aja tallupai millau adisingeng to. Jangan sampai malampe sungetta na malasaki. Yang ketiga, ko mello doaki malampe sunge, aja tallupai millau abbarakkakeng atutungetta. Mega tau malampe sunge madising, tapi lo mutoi mappabbitte manu, lo mutoi boto, lo mutoi minum-minum, lo mutoi bermaksiat, berarti de namabbarakka tutungenna. Jadi tillau ye tellue. Malampe sunge, madising, mabbarakka tutungetta. Insya Allah. Nah, tentu ketika kita merubah ini, bacalah doa ini terus. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Baca. Sampai nanti masuk Ramadan, aku ni tu matu sih. Karena waktunya di situ mustajabun. Di bulan Ramadan, doa diterima. Ilo doaki sih. Mamuare Fuang. Tennapo didapi silor malak pema. Supaya tuli engka iyaro, iyello ri Fuangnge nangka tuli matu nene alampeke sunge iyarega umurutta, insyaallah. Amin. Jadi, umur bisa dirubah, yang tidak bisa dirubah adalah ajal. Sebenarnya mega iyatu wedding palampeki umurutta. Selain doa, termasuk wedding to silaturahim. Nabitta terus pawi, makkeda haddese'na, nigi-nigi tau maelo ipalampeki umuru'na, ipamegai, ipasempoi dalle'na, falyasil rahimahu, pakessingi assisumpung lolota, pakessingi silaturahimta, padami idi maneng. Tau pada engka maneng sipaddagaraga, siolong-polong, mappakasabbara lao ri keluargana almarhumah. Ini bentuk silaturahim, insya Allah Nabitta pawi. Bahkan masempo dalleki namalampe sungeki, insya Allah. Amin. Termasuk terbukti, Bapak Ibu, narekko engka tau mega bombe'na, makurang pappidalle'na iyatu. Makurang. Mappalekkoki di bali bolana, misalkan to, tiba-tiba nelau nobi manenni ero, lo maiki manre, palekko ko bolae, Tapi engka iyaro bali bolana siddie, wuh, nabombe laddai. Akhirnya masiri-siri lao, de nananre palekko. Berarti alenami mabbeangi pappidalle. Labe lo umrah bali bolana, ibagengenni parfum cilla bali bolae, tapi nappa nisseng, bombe ku ladde iyaro, de naga tawata cilla. De naga tawata parfum, de naga tawata bilang-bilang. Itu terbukti ternyata ikurangi pappidalleta narekko ipetta sisumpulolo. Tapi ko makessing assisumpuloloe, alhamdulillah. Maega iyatu pappidalle, nangngerakki tu bali bolata, aja mallupai anu lettoi. Begitu. Jadi ternyata itu kuncinya mau panjang umur, salah siddinna iyaro nae selain doa, apalagi bersilaturahim. Aja ga nengka sisala-sala, aja ga nengka sibombe-bombe, tapi tu pada engka maneng siama-ama. Insya Allah. Yang ketiga, bagaimana caranya? Termasuk Nabitta sipau. Narekko meloki malampe umur, ternyata inna sadaqah tutawwilul umrah, wedding napalampeki umurutta narekko magalaki massidekka. Assidekkaki. Ternyata iya maneng ro wedding mappalampe umuru. Nah, di sinilah Bapak Ibu, ketika kita sudah berdoa, ketika kita sudah memperbaiki hubungan silaturahim, dan ketika kita sudah bersedekah, baru kita kembali tawakal kepada Allah. Maka daga maki engka iyaro fura napau ustaz tellu, ufigo maneng moi, tapi ternyata maponco sunga. Kembali lagi, ketentuan ajal itu kembali adalah Puang Allah Ta'ala maneng mappattentu. Tapi kita berusaha, berdoa, dan bertawakal kepada Allah. Appasanreki lo ri Puangnge. Mudah-mudahan insyaallah to malampe sunga maneng. Amin ya rabbal alamin. Tapi ini Bapak Ibu, engka siddi amalangnge. Wedding tamalkang, saya dapatkan langsung dari Kiai Haji Mahyuddin. Wettukku dikontrak ceramah Ramadan di Masjid Aswaja. Ini Kiai Haji Mahyuddin termasuk anak murid dari gurutta Imam Malpeo, Kiai Haji Muhammad Tahir. Iyaro umuru'na, Pak, 100 tahun, kurang lebih 100 tahun baru meninggal dunia. Wettukku pertama-tama siruntu, iyatu kanja'na kuwisseng engka ulama ku kampongnge, Pak, loki maddeppe. Loka makkutana, tabe annang guru. Aga ro amalanna, na sampai sekarang magalaki lo mabbere jama na matuani. Siagani umuru'ta makkokkoe, kurang lebih sudah 100 tahun. Iyaro wettue makkutana, aga ro amalatta? Naseng iyami ro na naseng ubaca. Makkeda setiap puraka massempajang ubacani naseng laqad ja'akum. Nah, mega ni, mega to macceramangnge. Mega to reke paggurukeng iya gaga. Nasaba ternyata memang luar biasa. Termasuk saya buktikan ini. Almarhum ini Kiai Haji Mahyuddin ternyata kurang lebih 100 tahun baru meninggal dunia. Pura massempajang nabaca. Deto napodanga makkeda kisagi baca. Tapi baca itu, Pak Bu, laqad ja'akum surah At-Taubah dua ayat terakhir. Puraki massempajang tudang-tudangi, namo de namaega tabacangngi, namo wekka tellu. Meloki pettambai wekka pitu, makessipa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Baca ini, Pak Boy, sappai surah At-Taubah. Surah Taubah itu di dua ayat terakhir. Kalau de tapalai, bukai Quratta nappa tabaca. Insya Allah, ini satu amalan dan ternyata luar biasa betul itu namanya Kiai Haji Mahyuddin, hampir 100 tahun umurnya baru meninggal dunia. Bahkan waktunya sakaratul maut, karena saya diundang lagi tahun berikutnya, saya sendiri yang talqin ki. Saya sendiri yang talqin beliau. Ternyata subhanallah, tori masih metto ketika saya bacakan di telinganya surah Al-Fajr, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Baru saya talqin, "La ilaha illallah," mitti we matanna. Subhanallah, hari Jumat beliau meninggal, bulan Ramadan, bulan suci Ramadan, tori masih metto ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ya, sebelum mattalkingi Bapak Ibu, bacakan dulu surah Al-Fajr ayat 27 sampai ayat 30, sampai terakhir di telinga kanannya, baru kita talqin. Tapi kalau kita talqin, aja na napadaki mattahlele. Mega tau mattalqin pada ku mattahlele. Biasa napassa kasi tu madangi. Eh, engkalinga. Talinga kua. Bacai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bacai la ilaha illallah Muhammad. Tumanengi passa. Pelan-pelan, namanya talqin menuntun. La ilaha illallah. Appisoki jolo. Narekko purani iyaro nulangi, perasaanta rekeng to. Nulle purani nulangi ro, maddeppeki sibici. Itu namanya talqin. Mega to mattalqin tapi boy nabaca repot. Apalagi orang Madang itu, Pak, Bu, ternyata masussa itu, banyak ujian dan cobaannya. Makanya bacakan dulu surah Al-Fajr supaya hatinya tenang, jiwanya tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa yang tenang. Ya, irji'i, lisuno. Nasaba Puang Allah Ta'ala. Nasaba appamasena nennia rimaseki ri Puang Allah Ta'ala. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nekia mudah-mudahan termasuk golongan hamba-hamba yang dimasukkan di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita nanti insya Allah termasuk jiwa-jiwa yang tenang kembali kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin terakhir atau lanjut ini? Oh, baru-baru pale di. Nah, termasuk Bapak Ibu tabe. Ri lalenna yasengnge amatengeng, tentu engka ko tu arasse babuae. Terutama lao ri anak-anakna wijanna. Siaga anak-anakna ro? Tujuh. Tujuh orang. Masso manenni di. Alhamdulillah, sudah semua berkeluarga. Berarti kalau tujuh anaknya, berapa menantunya? Tujuh. Oh, tujuh juga. Oh iya, alhamdulillah. De' maga maddobolo tu pale. Oh, appona 21. Subhanallah. Mau ija to. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, saya itu Bapak Ibu biar hujan berkeringat tongka. Jamaki kipas, jami kipas. Cukup ada tisu. Iya. Nah, tabe, saya lanjut Bapak Ibu. Ternyata engka arasse babuae meskipun sudah meninggal orang tuata. Tapi upasengngi Bapak Ibu tabe, engka wedding mancaji sulo ri atuo-tuongetta. Engka dua sayap kehidupan yang harus kita terapkan dalam kehidupan kita ini. Aga yaseng sayap, kalau kita kepakkan, aga senna ipallebba iyaro sayape, seimbang kehidupan. Balance, naseng bahasanna tau bengkele-bengkele ko melo yanu te. Ya, balancing ya, supaya seimbang ban kanan kirinya itu. Makkumutere atuo-tuongengnge supaya seimbang. Selalu kita merasakan kebahagiaan, maka engka iye dua wedding mancaji sulo ri atuo-tuongetta. Aga iyero, iye duae Pak Bu e, de' mana maladde, de' mana masussa, na maladde masussa narekko meloki pigau'i. Aga iyero duae, asukkurukeng nennia asabbarakeng. Dua iye. Mapa iye wale upalebbangeng ri jamaah e. Makkeda engka iye dua mancaji sulo ri atuo-tuongetta. Supaya seimbangngi atuo-tuongetta. De' namaega dareketa, insya Allah narekko tapake iye, Pak Bu, selalu bahagia perasaan. Dalle, cedde, maega, malasaki, mapaki, dan lain sebagainya. Tuli manyamekki ninnawaki. Nasaba tengka iye tapake duae. Asukkurukeng nennia asabbarakeng. Nulle engka makkutana, maga je yasengnge sukkuru? Yasengnge sukkuru, Bapak Ibu, engkani iyaro tarima anu engkani lekki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, narekko meloki mancaji ata sukkuru, aja natuli fikkiriki anu cedde'e, tallupai pappenyameng mega nalekki Puangnge. Iyatu mega idi dareketa nasaba anu cedde'e mi tuli fikkiriki, yallupai pappenyameng mega nalekki Puangnge. Contoh, nulle tomatoa malebbiku maneng, biasa maneng moki kapang massemme-semme di, makelu-kelu, magerring. Ibu, biasaki masemmeng? Biasa. Maddarekeki atau de', sukkuruki atau bagaimana? Maddareke. Engkalinga manenni ro, Pak? Idi, Pak, biasa moki ro masemmeng-semme to? Biasa, alhamdulillah. Makkomoro ku masemmekki, makkeda alhamdulillah. Podona. Maddareke. Coba gare pikkiriki, Pak. Coba pikkiriki, Bu. Wettutta malasa, siminggu narekeng aja nametta. Pikkiriki gare, siagani umurutta makkukkoe. Bilangngi makkekkue, umurutta iya nalekki Fuang misalkan 60 tahun, bilangngi iyaro pappenyamenna Fuang Allah Ta'ala nalekki. Adisingeng sibawa lasae, tabila-bilangngi gare. Kira-kira tegero mega nalekki, Pak Bu? Adisingeng. Adisingeng to? Tapi mape pa dega mappikkiri makkoro. Langsung mi iyaro lasae pikkiriki. Justru ko malasaki, engka hikmana iyatu. Nappa makkedani tue, soli'na pa iyasengnge adisingeng. Contoh, mapaddi sitta. Namo maga kanja'na iyenu namanisse de tulle manre. Aga hanasengngi tauwe kue? Hah? Ya, ina tu. Nona manis waseng. Sama ji. Ya, sama ji. Yang jelas beppa macenning, ah. Nah, ternyata di situ, Pak Bu. Kalau sakit gigi baru kita terasa. Ternyata, weh, Fuang Allah Ta'ala nappai pappenyameng isi nalennyeki, nappa mapaddi, de siseng na yulle manre sikaporoe. Nappa kita sadar. Jadi itu hikmah kalau kita sakit. Nappaki makkeda, "Wih, soli'na ji yasengnge pappenyameng adisingeng nalekki Fuangnge." Jadi begitulah bentuk caranya bersyukur. Aja pikkiriki anu cedde. Yallupai anu megae. Contoh lagi, Pak Bu, tabe. Idi iye manengnge atau idi iye pengusaha ki, agi-agi jamatta. Aga paling mega jamanna teke? Magalung. Oke. Saya ambil contoh idi paggalungnge, Pak. Iyaro idi paggalungnge, narekko misalkan nanre balao galutta yarega aseta, biasa ga, Pak? Biasa, Pak? Iya. Narekko nanre balao, aja na iyaro tuli nanre balao ipikkiriki. Yapi di mega metto makkoro tuli maddareke nasaba tuli iyaro nanre balao napikkiriki. Siaga are iyaro pabu galunna, de muto nanre balao. Bahkan iyaro nanre balao wedding mufa yala. Mega mupa wedding itimbang. Pikkiriki gare. Atau keanggaplah misalkan, tapi nauzubillah, gagal panengngi misalkan iye taungnge. Atau musim ini gagal panen. Aja ipikkiriki iyaro gagal panetta. Pikkiriki aleta, Pak. Siagani ettata maggalung. Mappulo toni kapang maggalung. Wassele galung moi ipake bangungi bolae. Betul tidak, Pak? Wassele galung moi ipake melli kendaraan. Wassele galung mua pa ipake passikola anakta. Tapi gara-gara sisemmi gagal, yallupai he, furengke pappenyameng nalekki Puang Allah Ta'ala. Akhirnya mega darekewe. Padahal idi nato sukkuru ladde. Contoh di pengusaha atau di pabbalue, pangellitta misalkan ye siddi mi essoe. Aja ni siddi pikkiriki, iyaro pura labe nalekki Fuangnge. Maega tu. Cuman terkadang de yulle bilang maneng iyaro, narekko nappa engka cedde mua masalah-salah, tuli masalah ini pikkiriki, yallupai engkai manyameng pura nalekki Puang Allah Ta'ala. Akhirnya mega tau de namaraja sukkuru nasaba napikkiriki lengngi iyaro kegagalanna. Napikkiriki lengngi iyaro nu cedde, nallupai anu mega nalekki Puang Allah Ta'ala. Ibu, Bapak, welekki siakkalibarakengngi, welekki contoh. Saya mau bertanya kepada Bapak Ibu, tapi jawab dengan jujur. Misal ya, misal, melliki motoro baru, iparkirni kue, ya bolata, engka anakta beccu mopa, de'pa ga pessengenna kasi, de'pa naballe ge. Engka paku nala, nite ro pakue, nale ro pakue, nacore-core ero kapna motorota, Pak Bu. Saya mau tanya ini, motoro baru ya, Ibu. Saya mau tanya Ibu, ah, Ibu. Kira-kira tegeta nennengeng, motorota atau anakta? Motor. Eh? Anak dan motor? Hai, pilihannya hanya satu, Ibu. Anak atau motor? Eh? Bapak-bapak balik, Bapak. Agatta tapilih ini, anakta atau motorota? Motoroe. Ya. Anga bapak-bapak motoroe. Ibu-ibu dua, dua rupa jawabanna. Engka makkeda motoroe, engka anak, bahkan engka makkeda dua-duana. Tapi jujur, Ibu, kira-kira tegai sebenarna tasayang, kegai, motorota atau anakta? Motoro baru, baru masuk pole dealer. Motor. Motor, motor? Ya, anak kelas. Ah, macca ya ribu e. Jadi yang jawab tadi bilang anak, maddampeng-dampenga. Biasa tu anakta makkareppa penne. Luar biasa cerita. Ih, kegi motor mata mana kamu le reppa ya gaga ye. Wih, anak-anak tuh reppa. Apalagi motor baru, baru keluar dari dealer. Na core-core, fodona langsung na tetteli manna. Bettak tu na sinjo na tu na dega. Icalla na nai. Engka ga mappikkiri ri seseta makkeda, "Wah, syukur kami te anakku beccu mopi na maccani maggambara." Toh? Cuman salana ko motor maggambara. Degana mappikkiri makkotu. Makkeda mapai degaga. Makanya iyanaro makura sukkuruki, nasaba ipikkiriki mi tu liar taccore, yallupai makkeda kapta otorota na madisi manemui lengnge, mega moi kasi madisi, mega moi de nacore daripada nacore. Betul? Tapi mape be nappaliuni cetta. Dega mappikkiri makkeda, "Fa, untung passalame de natoddo ipaku anakku, reppa paku kupaku e, kasi itu apa itoddo anakku kupaku e. Reppa patu kasi narekko reppa ipennewe na lejja iyaro reppa kacae." Dega mappikkiri makkoro. Appiciri mi nanae. Iyemi tu ko anak maccapi lo core-core, iyo, namo anakku barasa to. Iye, tapi anak-anak beccu mo pada itu aga paissengenna, Pak. Perlu mo pe bimbing. Maka begitulah caranya untuk mensyukuri nikmatnya Allah. Aja na tuli siddi kajajiang. Jallufe manyamengnge. Termasuk Bapak Ibu, saya pernah mengalami nih. Engka sewa wettu yero mangotoka lewat pertigaan. Engka anak kallolo bonceng tiga. Malassi mammotor di dalam motorna, nalappo toko, Pak. Kapne monri, Pak, keppo benreng. Iyaro pikkiriki wettue, meloka samicai. Tapi wale ri aleku, makkeda iya je maccaramangngi. Toh? Ya, wala to ri aleku rekeng to. Jadi tantangan to to ri di ustaz ko engka pura ipau. Pamasessaki tu ko idi pa nadifi gawi. Toh, masessaki. Termasuk iyaro wala ri aleku. Weh, iya maccaramangngi. Usappuru ni ro ku paling asabbarakeng. Nappa walani ri aleku si. Oh Puang, iya naji sitongenna to sukkuru ladde. Mapai, nasaba otoku mui leppo, nakkeppo iyaro benreng monri. Magani Puang, narekko iya naleppo iyaro pammotore, nakkeppo sarreku. Toh? Lebbi moi oto e keppo daripada idi keppo. Betul, Ibu? Makanya sukkuruki nasaba otoe mi keppo, tania tu idi keppo. Alhamdulillah. Sama Bapak Ibu, kalau kita mau pikir ya, nulle biasa manekki je kapang millo doang ri Puangnge, makkeda, "Puang, elengnga pappidalle ta maega na mabbarakka." Biasa ki millo pappidalle ri Puangnge? Tiap hari. Ah, coba jujur miro. Jadi, Pak, tiap hari to ga? Alhamdulillah. Tapi terkadang yang kita pikirkan itu, yasengnge dalle, yapa yaseng dalle narekko nappa engka dalle, doi mega, wassele galungnge madianu maga dan lain sebagainya. Iyapi yaseng dalle ko engka biasa dui-dui mattekke yolota. Tapi engka ga ri seseta mappikkiri makkoe. Wettutta millau pappidalle ri Puangnge, anggaplah makkeda millauki dui ku Puangnge 1 miliar, sama dengan yang di tawaf, waktu tawaf di Baitullah itu, ada video yang viral. Aga nillau, ya Allah, fulus, fulus, ya Allah, fulus, fulus. Tawaf, ya nur nillau, fulus, fulus. Wa Puang, elengka duimu, elengka duimu. Contoh lah misal ya, millauki pappidalle berupa uang. De natarima Puang Allah Ta'ala perlodongetta. Jangan langsung kecewa. Allah menunda ataukah Allah menggantikan sesuai dengan kebutuhanta. Coba nih ya, loki Juppandang, lisuki lo Penrang salama. Itu yang kita butuhkan adalah asalamakeng lo lisu, betul? Yang lain tidak terlalu kita butuhkan. Persoalan bekal gampang nih. Tapi yaro ibutuhkan adalah asalamaketta lo Juppandang, lisuki ri kampongnge salama to, betul? Iyenaro, Pak, Bu, nulle puraki millau dui 1 miliar ri Puangnge pappidalle, tapi naselle Puang Allah Ta'ala nasaba asalamaketta, iye yapparelluang, eloki lo Juppandang lisu ri bolata pemeng salama, iyaro yapparelluang asalamakeng. Pikkiriki gare. Di antara saudara-saudara kita berangkat ke Makassar, lo Juppandang, nappa kecelakaan. Masolang yotoe yongkosori maddatu juta. Narekko wedding mopa yalotona. Saya, Bapak Ibu, pernah takziah daerah Karangan Barat, dua bersaudara meninggal, bahkan yang satunya botting par. Malolo mufa. Coba nih. Ternyata kasi kecelakaan. Narekko iyaro yillau duit 1 triliun melo ipalisu nyawae. De nulle lisu, Pak, Bu. Berarti iyaro masuli pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko puraki melo pappidale de nelekki Puangnge langsung essoe, nulle engka kebutuhan laitta nelekki Puang. Tidak sesuai dengan apa yang kita sesuai, apa, cita-citakan, tidak sesuai dengan apa yang kita minta, tapi Allah melihat sesuai kebutuhanta maneng. Oh, nabutuhkan yanu makkue. Depa nabutuh ko ilengngi duit 1 triliun, jangan sampai sombongi matu. Jangan sampai matu makkue-makkue. Akhirnya Allah menunda dulu, menggantikan yang lebih baik sesuai dengan kebutuhanta. Jadi jangan ki langsung kecewa, jangan langsung berprasangka buruk sama Allah. Ibu, Bapak, jadi makkoro, Pak. Termasuk ye di iye wennie, nulle engka maneng HP-ta. Bahkan HP makkokkoe, Pak, Bu, majjuta maneng nilinna. Engka bahkan mappulo juta. Yang sekarang ini lagi viral saya lihat, weh, luar biasa. iPhone 17 Pro Max semua lagi tuh. Ya, yang viral-viral. Tapi ingat, Bapak Ibu, biar bagaimana mahalnya HP-ta, narekko mattelpokki ri keluargata ri saliwenna wanua Penrang, misalkan HP-ta na, HP mappulo juta, itelpongi keluargata ri saliweng wanua Penrang, napole iye dacculitta banta mataru. Kira-kira magani? Yullega mengkalinga iyaro keluargata iyewe sibali mattelepon? De taulle to? Nasaba daccule masala-sala paringkalingai. Jadi jangan sombong. Baru HP mahal na sombong ladde, de nafaja pita kamerana, santai maki besti. Toh? Iya. Karena kalau Allah mengangkat ini, Pak, Bu, nalanynyaki paringkalingata, fodona. Atau kayak mata yang diambil nikmatnya Allah, penglihatanta, fodona, de yulle mite tau video call ki, betul? Namu masoli HP-ta. Jadi itulah nikmatnya Allah begitu banyak. Namu maga carata bilangi, de yulle bilangi. Sekarang, Bapak Ibu, ada AI, artificial intelligence. Kecerdasan buatan, ChatGPT, Gemini, dan lain sebagainya itu. Coba kita lihat, sekarang canggih teknologi, ipattami otona, apa, fotona Pak Gapur misalkan, pasir, pancaji malolo femeng, mancaji malolo. Nasa malolo memeng sa. Ha? Jadi, Pak, Pak Haji Ripin apa ipattami fotona, pasibawa jolo sibawa keluargana. Bo, muncul maneng kuro, yang penting takiringi fotona maneng keluargana. Sireppe-reppe maneng kuro. Canggih makkekkewe. Tapi secanggih-canggihna gaga makkekkewe, coba gare podangi iyaro AI, podangi iyaro Google, podangi iyaro ChatGPT makkeda, coba hitungkan sudah berapa nikmatnya Allah diberikan kepada saya. Degaga jawabanna itu, paling makkedami banyak sekali nikmatnya. Kalau bilang ki, coba sebut berapa angka nominalnya, de nulle sebui. Saking banyaknya nikmatnya Allah. Nappe paringkalingae, nappe matae, subhanallah. Jadi jangan sombong. Syukuruki sining kenelekki, Pak. Insya Allah kita akan pasti merasakan kebahagiaan. Termasuk nih tabe, Bapak Ibu, saya mau kaitkan dengan kematiannya almarhumah. Pitu anakna, 21 appona. Narekko pikkiriki garena, apalagi anakna battoa manenni. Makkiapponi almarhumah. Iyaro idi ana'e gare, coba pikkiriki. Makkeda, maganiro kira-kira narekko iyaro indo'ta mate nabeccu maneng mopaki. Maladdepi tu marassa babua. Idi na tu sukkuru ladde, nasaba berkeluarga manenni, napalleri pammasena Puang Allah Ta'ala tu matuatta. Maega tau, Bapak Ibu, beccu mopi namate indo ambo'na. Termasuk Nabitta, baru 2 bulan dikandung oleh ibundanya, tuwuffiya bil Madinatil Munawwar abuhu Abdullah. Mate kasi ambo'na ku Madinah. Baru beberapa bulan dikandung. Baru 6 tahun lagi anak-anak beranjak jadi anak-anak, mate si indo'na. Jadi itu, Bapak Ibu, syukuruki nasaba idi iyanae, alhamdulillah, tu maneng mopi pitu masselessureng madising-dising. Iye tu matuatta ikhlaskan nasaba engkani tue, magani sekiranya narekko beccu mopaki nalai Puang Allah Ta'ala indo ambo'ta. Tentu kita akan merasakan kesedihan. Maka di sinilah dilanjut adalah kesabaran. Yang kedua adalah asabbarakeng. Pekko yasengnge sabbara, yasengnge sabbara Bapak Ibu. Aja natuli pikkiriki tosi iyaro kajajiang essoe, yallupai makkeda setiap kejadian pasti Allah menggantikan yang lebih baik. Pasti engka hikmana, pasti engka matu pappenyameng nelekki Puang Allah Ta'ala. Jadi itulah sabar. Kebijaksanaan menunggu yang terbaik sambil menerima apa yang sudah terjadi. Iya makkekkoe amatengengnge, tarimani, tapi sabbaraki, tarimai, engka tu matu pappideceng nelekki Puangnge. Jangan terlalu larut dalam kesedihan. Itulah sabar. Nah, iyaro asabbarakengnge Bapak Ibu, narekko engkaki pada sabbara, mannessa tu. Ya apalah bahkan. Aga tuli iyaro ipau ko engka tu sabbara nappa engka makkeda, "Innallaha ma'as sabirin." Ya apa iya. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang sabar. Dan Allah itu tidak menguji hambanya, pasti sesuai itu dengan kemampuannya. Sesuai. Allah menguji kita ini anak-anaknya, cucunya, karena sudah mampu maki. Yulle ni tiu ya gagai. Pada nyonna lo podangi, magani narekko beccu mofaki, masih dalam ayunan, meninggal orang tuata. Berarti de tile tiwi. Makanya Allah Ta'ala menunda kematiannya almarhum. Taruh jolo. Nasaba ko misalkan beccu mofi tidak mampu dia, sementara Allah sendiri berfirman dalam Al-Quran, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha." Allah itu, Pak, tidak membebani hambanya kecuali kita bisa memikulnya beban itu. Pada toni idi ye keluargana, anakna, apona. Allah sudah melihat dan cocok metto maki diuji. Nalani tomatoatta, bahkan pada umur 74 tahun, termasuk Pak Bu, idi nato sukkuru ladde, nasaba matoa moi kasi indo'ta nappallele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Jadi semuanya alhamdulillah. Begitu. Bahkan Bapak Ibu, ko meloki simmita ya, ko loki simmita yasengnge asabbarakeng. Aja natuli iyaro aleta inakenna paccoba pangngoji. Coba ita tau iyaro dukana tauwe. Ita tau iyaro musibah yang menimpa saudara-saudara kita yang lain. Contoh, idi ye mate indo'ta umur 74 tahun, sukkuruki. Iyaro na wasengngero mate kecelakaan dua masselussureng mate, botting paru siddie, bahkan wettukku mattaksi engka mofi tenda makkonne. Tenda botting mofi ripake si mattaksi ya. Bayangkan. Pikirkan dari dukanya orang di sana. Tegai maladde. Idi ga maladde atau koro maladde? Maladde pi koro nasaba langsung dua kasi wijanna yala. Malolo mofa botting paru fi. Coba bayangkan. Tapi idi yang biasa, iyaro wettukku mattaksi fodassi. Pikkiriki gare dukana si sulessuretta ko Sumatera dan Aceh. I dua mi anakta nala. Idi indo'ta mi nala Puangnge. Tapi okkoro Pak Bu, siddi keluarga aja na makkeda siddi keluarga, siddi kampung nala Puang Allah Ta'ala. Bahkan sampai sekarang sudah 1000 lebih korban jiwa yang meninggal dunia. Bayangkan ki. Maladde pi dukana koro. Dan Allah menguji itu sesuai kemampuan. Nite Puang Allah Ta'ala ko Sumatera, ko Aceh. De namalere teppe'na tauwe koro. Lennye'ni bolae, selesai banjir e, napallebba sejadanna ri tanah yang pernah banjir itu, nappa massempajang ri Puang Allah Ta'ala. Banyak itu video-videonya. Katanya di sana, orang di sini hilang hartanya, tapi keimanannya tidak pernah hilang. Engka mute sujud mangolo ri olona Puangnge, meskipun waramparang, keluarga ada yang banyak meninggal, tapi teppe de namalere, tuli engka mute sujud ri Puang Allah Ta'ala. Sesuai kemampuannya. Saudara-saudara kita di Palestina, kenapa diuji sampai sekarang? Nite Puang Allah Ta'ala asabbarakenna to Palestina. Esso-esso tembakan, bom dan lain sebagainya. Tapi yapo idi misalkan to Pinrangnge, aja na tana sijakka mi na mammessu maneng bangku lampe, melo manenni murus, melo manenni sigaja maga dan lain sebagainya. Coba nih, dega namakkua. Coba, artinya apa? Buktinya kita ini makurang sabbaraki, akhirnya coba gare ko tabayangkan aleta. Narekko Puang Allah Ta'ala nujiki pada ko Palestina, nulle tasaleni Pinrang, nulle sappani kampong laingnge. Kira-kira makkoro kapang di? De toga? Alhamdulillah. Mudah-mudahan de to. Ya, tapi jarang, Pak, Bu. Nappa lagi gempa-gempa cedde, nappa nam info tau makkeda melo engka tsunami, wuh, engka na menre bulu, engka na loke ga. Toh? Ah, iya. Iya, engka tu biasa viral tu. Weh, subhanallah. Micawa bamma ya ku Pare-Pare. Kada ita manenni. Iya, makkedai, daripada Ustaz. Weh, bosin itu. Lanjut ga, iya. Anti pajeni ceramah. Narapi ni 2 je. Lanjut. Oke. Jadi ko mabbosi-bosi ki di, taro toni. Pak, ide mo makkeda lanjut. Nah, selanjutnya, memessa yasengnge sukkuruka sabbarakeng. Makkeda Ustaz, ulle sukkuru, ulle sabbara, tapi mari laleng Ustaz, tuli engka mutokka je, tuli sedih, tuli engka mutokka terri. Iyaro yasengnge pakkoa matengengngi narekko terriki de namarigaga. Yang dilarang dalam agama itu adalah meratapi. Aga seng meratapi, meraung-raung cakkalupa. Memang ada hadisnya Nabi, tangisan keluarga dapat menyiksa orang matinya. Tapi tangisan yang dimaksud bukan meratapi. Terriki, terriki. Nabitta, Bapak Ibu, meninggal orang yang dicintai, Nabi juga bersedih. Terutama ketika meninggal anaknya yang bernama Ibrahim. Anak bungsunya Nabi meninggal, Nabitta terri muto, mitti muto matae. Bahkan ditegur, ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa engkau menangis?" Namisseng tu. Tapi Nabi juga manusia biasa. Jadi narekko terriki de namarigaga, Bapak Ibu, yang penting aja nakatimu-timu, nakafau-fau tauwe. Nasaba mega tu tau terri, tapi sembarang nafuada. Eh, Fuang, maaf, muale lakkekku, Fuang, malolo mofa, Fuang. Engka mo bali bolaku 100 ni tau cennero muala, Fuang. Astagfirullah, gare. Maksudnya, iyanaro yaseng kafau-fau, katimu-timu. Jadi ko terriki aja na sembarang fuada. Terri bawang ni. Tapi engka tau, eh, Fuang, de muadele, Fuang. Manu, manu, Fuang. Eh, iyaro yaseng meratapi. Terri bawang ni, tapi aja na sembarang mattudu-tudu ni magani. Itu yang dilarang dalam agama. Silahkan kita menangis. Cuman tabe, Pak Bu, saya percepat sedikit ini sebelum hujan deras ya. Ya. Cuman maladdani perbedaanna tu uranewe terri siba makkunraie. Bapak, dodoni sedding te. Bapak, alhamdulillah. Iyaro idi, Pak, narekko terriki, Pak, beda siba makkunrai. Iya ko uranewe terri tu paling mega iyatu natutu matanna makko. Puang, mate tongeng beneku, Puang. De umetta mabbene si bene. Ya, ndak semua, Pak, ya. Tapi sebagian besar laki-laki tuh kalau menangis mata yang diusap, ditutup begini. Ya, biasa saya perhatikan. Bahkan diri saya, Pak, terkadang respect itu kalau terriki. Ya, begini. Tapi kalau perempuan, narekko makkunrai beda tuh. Iya. Tania tu si matanna natutu, aganna natutu, sumpanna timunna natutu, makko. Putri. Micawaki lagi tu na timutta tatutu e. Iya, apalagi ko terri. Ternyata, Pak, Bu, engka filosofinna, engka maknana manengi. Engka bettuanna. Uranewe jolo, pappada-pada ki urane. Bapak. Wah, semangat ni seddi Bapak ese. Iyaro idi, Pak, mape nengka iye mate tutu ko terriki. Ternyata, Pak, madampa-dampa. Pada-pada ki burane. Nah, salah siddinna itu. Macam mana mo, Pawir? Ternyata itu uranewe sumber dosanya paling banyak adalah dari, mana kede makkunrai mette tu? Dari mata. Bahkan bapak tadi anda yang bilang, kaita-itai. Kadang mettong kaburane lele ka mata-mata, akhirnya katama-tama paccappurna kateme-teme. Nah, iya bener, anu burane buaya iya. Astagfirullahaladzim. Itu matae, Pak. Bahkan ada itu biasa, "Ah, de Ustaz, matoana iya de ufoji nu makkuatu." De umateppa, Pak, ko makkeda matoana de ufoji nu makker. Nasaba engka yaseng Manado. Pak, Bapak, Ibu, engka yaseng Manado. Mohon maaf, jangan tersinggung orang Manado. Aga yaseng Manado? lino matoa mani namaega kedo. Aja makkeda matoa ni, jangan sampai manadoki. Ataukah STNK, sudah tua nakal kembali. Siruntu si sibawa Portugal, kelompok orang tua gatal. Engka tongeng tu makkuatu. Hati-hati. Jadi ini, Pak, mata. Hati-hati dengan mata. Makanya, Ibu, kita ini sebagai perempuan, tutuplah auratnya, Ibu. Narekko loki pasa majilbab-jilbab moki ro. Alhamdulillah. Tapi ko noki bola untuk mangessu care-care majilbab moki ro. Ya mana na pelakunna. Madaster ponco mi tu. Iya, engka lalo ko kampokku, Pak, subhanallah. Kadang itu ditegur, "De' to jo marigaga na ustaz matoana. Masa makkawi-kawi na polo sappa dokkelo ro?" Iya, mega tu ku kampung-kampung mako. Nasa matoana ustaz, de' tu ga melo ko ya. Jangan sampai Manado. Jangan sampai ada STNK. Apa tadi STNK, Pak? Macet, Bu. Iya, jangan sampai Manado, matoa mani na mega kedo. Pak, mega tu makkekkuwe Manado tongengnge. Akhirnya awalnya dulu mang HP kome-kome. Pas mang HP lebay, macca toni ma TikTok. Wih, indo e. Macca toni goyang TikTok makkeda. Cinna reddu isinna memang. Astagfirullah. Ada betul Manado juga itu. Makanya hati-hati. Ini kita laki-laki, mata sumber dosata paling banyak. Makanya perempuan tutup aurat. Ajarkan ke anak-anakta, Ibu. Terkadang anak lo massikola rapat jilbabna, lisu massikola de' wiseng kenro nataro jilbabna. Ero macam mana kita, pamega talolongan. Hati-hati kita ini laki-laki ini bahaya. Makanya laki-laki ini kita harus menundukkan pandangan. Jangan ki sembarang, Pak Bu. Tapi bilang bapak-bapak ustaz, wasengngi je iyaro dalle mutoje ko makkuaro, dalle sako narekko labo mi iyaro makkiolota, tapi kapan ipateruni pakkita tanena dalle iyaro dosana. Iya. Makanya hati-hati. Kita kembali ke perempuan, meloni bosi lopu ita. Ibu. Mapatosi pale di makkunrai ko tarriki iye apa timue tutu. Engkana ro mette kacimu-cimu, dan itu ya pau ya idi mo. Ternyata sumber dosanya perempuan paling banyak itu adalah dari macam mana mo pau, Pak. Tapi ko engka sipulu-pulu matu. Nappa engka tu massebbu kalifana sedde. Makkebbisi ha makkeda besti, sebbunna wono iyaro besti. Pada ko siminggu ni dena lio. Manengka iyaro tu massebbung, yurusu kalifana to yurusu, cenna kalifata to na yurusu. Ada-ada saja begitu. Hati-hati. Ini perempuan. Mohon maaf, tidak semua ya, tapi sebagian besar. Dan memang sumber dosata kita perempuan paling banyak dari mulut, bahkan saya lihat, Pak, ko wita tappa-tappana maneng makkunrai wennie. Saya lihat ini perempuan soleha semua ini. Amin. Saking meragukannya dia mengaminkan. Ya. Tapi bagaimanapun solehanya, saya lihat ini perempuan biasa maneng nanuko lakkenna ini. Ro? Iyanaro tu micawai rupa antara korban dan pelaku maneng ya. Biasa maneng. Ibu, madampa-dampenga. Bukan berarti saya bagaimana dengan perempuan, tapi memang begitu. Ternyata penelitian, Ibu, penelitian dalam ilmu linguistik, subhanallah. Dalam ilmu linguistik ini, ilmu bahasa. Saya jurusan bahasa Arab, Bapak Ibu, kita belajar psikolinguistik, kita belajar linguistik. S1, S2, S3, saya selalu pakai, apa, saya ambil selalu jurusan pendidikan bahasa Arab. Kita belajar linguistik dalam penelitian, bahkan banyak ini, apa ini, penceramah, apa itu namanya itu, yang selalu menyampaikan juga ini. Dan ternyata waktu saya kuliah itu sudah lama kita dapatkan. Iyaro pale makkunraie, lalenna sesso siwennie, Pak, harus metto messu 20 sebbu kata. Iya. Iya, dalam ilmu linguistik, penelitian. Artinya tania pau ya, gege. Ada dasarku. Ternyata perempuan itu harus keluar dari mulutnya sehari semalam, Pak, 20.000 kata maksimal. Mega metto. Beda kalau uranewe, Pak. Uranewe 7000-an ji. Ya, ilmu linguistik ini dalam penelitian, 7000 mi di uranewe. Makkunrai 20000. Makanya ko de' namassu 20000 tu, Pak, kadang matinro matu mannoko to. Ya, matinro ni matu, magi ngomong, Pak. Ya, anu, manu, makku memang ya, to. Oh, dia. Mengingat 20.000 kata. Minimalnya berapa, Ibu? 16.000 kata. Tawa dua namopa uranewe. 16.000 kata. Makanya itu perempuan bahaya. Narekko lo mabbali bola, sipa' dua mi jolo masih aman-aman, tuda-tuda. Toh? Tapi narekko manuni matu, nappa engka sibali bolana siddi gennenni tellu, oh, engkani siddi parengkalinga, engkana siddi provokator, engkana siddi magala mappalattu. Oh. Bahkan ko tu fenya sillabe, ye siri carita. Tu malabba dacculinna suali, ye siri carita. Engka mana, yang penting kau wedding carita. Ada-ada saja. Hebat tu makkunrai ke pannang aku mo. Ya rupa herangan, nisseng maneng muro alena apa, tapi de' tu namelo sadar. Ini. Makanya hati-hati. Untuk supaya keluar 20.000 kata, kita, Pak, beberapa ribu kata, maka perbanyak berzikir, bersolawat, baca Al-Quran, supaya keluar itu ribuan kata. Ibu, siaga onna ero perempuan maksimalnya? 20.000. Minimalnya 16.000. Paling cedde 16. Lalenna sesso siwennie paling banyak 20.000 kata. Ko 16 termasuk mi zona aman. Tapi, Pak, aja tapakkarede-rede. Namun messu 16 yatu, engka mopa sisana. Tapa tapakkarede-rede, tambah rede. Iyatu makkunrai, Pak, aja na makkeda anu rede, Pak, na tambah rede, anu metti lagi na rede mopa. Aga bettuanna, 10 ni taung labu masalae, nappa engka masalah baru, oh, rede pemeng ero 10. Makku memeng ko 10 taung labu makku, oh, de, Pak. Hai. Bodoh dah. Itu memang. Mohon maaf, Ibu, jangan kita tersinggung, Ibu, ah. Ya, napa de' naga deceng lake, de' gaga, inokos. Ohnya, Pak, Bapak, ah, puasa de' tammette. Pak, ada ini tipsnya ini, supaya namo maga nokona na beneta matu, engkalinga bawang mani, Pak. Makkue kan tessenni onna to, siaga maksimal nomor paling banyak, Pak? 20.000 kata, 20.000 kata. Makanya, Pak, narekko mannoko i beneta baja sangandie, engkalinga bawanni. Mapi nengka engkalinga bawanni, anggapni makkeda lagi kejar target kasi 20.000 kata. Ya, pekko mani ro. Ilo niaga. Anggapni kejar target. Oh, annoko na fademe tu na rebbi 20.000 kata. Ko perlu tuda-tudangi, pakessing tuda-tudatta maringkalinga. Iya, lo niagi kasi, makko metto mani ro. Ini bukan saya yang katakan, tapi penelitiannya seperti itu. Makanya ada semua kaitannya dengan kematian ini. Apa kata Allah terakhir ini saya sampaikan, "Yauma nashhadu alaihim alsinatahum wa aidihim wa arjulahum bima kanu ya'malun." Engka esso matu, Bapak Ibu, di yaumil akhir kita akan dihisab nanti, semuanya akan bersaksi di hadapan Allah, termasuk lisan kita. Iye timutta tapakke guna moiga, maring, apa, massikkiri, maringerro ri Puangnge, mangaji, baca Quranna Puang Allah Ta'ala, ataukah sibuk menggunjing, menceritakan aibnya saudara kita. Begitupun tangan kita, tapakke guna moiga, sappa dalle halala, ataukah sappa dalle haram, mengambil haknya orang lain, ataukah hakta sendiri. Terkadang loki darre, iyite lokana tauwe matase, nappa yale padahal tania darre lokata. Tabawa ko beneta engka darre lokae, pole darre, ternyata tania lokata. Itu berarti mengambil haknya orang lain. Semua akan bersaksi. Kaki kita bersaksi. Apakah kita melangkah ke masjid, tempat beribadah, ataukah kita sibuk untuk melangkah ke tempat-tempat maksiat? Semua akan bersaksi, karena dunia adalah alam syahadah, alam persaksian. Mudah-mudahan nanti di hadapan Allah mancaji sabbi madeceng manenni pertemuan kita malam ini, karena anu deceng tajokkangeng, semuanya akan bersaksi dengan baik, insya Allah. Begitupun almarhumah, pura napassukku agama sellengnge, nenreke waramparang beribadah haji, semuanya akan bersaksi di hadapan Allah, mammuarei, insya Allah, to pada kamanenna matu sipulung ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu, tentu Bapak Ibu, ini saya biasanya ndak bisa lama-lama memang ceramah, karena ya ada biasa itu pantunnya. Ikan cepa, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Daripada ikan kakap, ikan lele, banyak cakap bertele-tele. Tapi yang pasti Bapak Ibu, ikan cakalang, ikan koi, jangan pulang sebelum kue dibagi. Ya, tapi engka tu parellu. Engka tu parellu, ya. Ikan cakalang, ikan gabus, jangan pulang Pak Ustaz sebelum kuenya dibungkus. Ya, ko degaga pale usahakan cedde mo. Bercanda gini. Ya, baik Bapak Ibu, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita berdoa, saya minta keikhlasan hatita semuanya untuk kiringi barakka'na Fatihata dituju lao ri ale malebbina almarhumah Hajjah Siti binti Fuataibah. Ala hazihi niyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan almarhumah Hajjah Siti binti Fuataibah. Laha al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Lanjut kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Begitupun dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Kasihani mereka, ya Allah. Begitu cinta dan mengasihani kami di waktu kecil, ya Allah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Puang, palomekki kasi ri gongkata matti mengalami yasengnge sakaratul maut. Wa najata minan nar. Mupabelaki pole naraka paccallammu, Puang. Wal afwa indal hisab. Nekia maddampengki matti ri yaumil hisab. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha waghsilha bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqiha minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas wa adkhilha daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitatina khususan almarhumah Hajjah Siti binti Fuataibah. Puang, taddampengi kasi atassalanna almarhumah, Puang. Nattungka de nattungkai, Puang, taddampengi maraja, Puang. Ri gongkana pura mappideceng, Puang, wale'ni sining pappidecenna nasaba deceng to, Puang. Ri gongkana pura makkasuwiyang, Puang, tarimai sining amala pakkasuwiyanna. Pura napassuku agama sellemmu, Puang. Passuku-suku toni onronna ri sesemu, Puang. Pancajingenni kuburna pole raudatan min riyadil jannah, dari taman-taman surga pammasemu, Puang. Puang, engka ana wijappuna nasalai. Elengngi asabbarakeng, keikhlasan, mamuare asabbarakenna nennia keikhlasanna musellei siaga egana pappideceng, Puang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai almarhumah Hajjah Siti binti Fuataibah, mamuare engkau termasuk jiwa yang tenang dan engkau tergolong hamba-hamba yang dimasukkan di surganya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Laha al-Fatihah. Kembali kita tujukan ke almarhum. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu, sebelum saya serahkan ke MC, saya dari Parepare, Parepare terkenal dengan roti mantaunya, narekko loki Sidrap terkenal dengan apa pellanya. Degaga hubunganna siba ceramae, nasaba purani doae, mantau na apang, makkoni ro kapang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.